El KF-21 Boramae representa un hito significativo en la evolución de la industria aeroespacial de Corea del Sur. Desarrollado en respuesta a la necesidad urgente de modernizar su flota de cazas y reducir la dependencia de tecnología extranjera, este avanzado avión de combate refleja la ambición de Corea del Sur de consolidarse como un líder en el ámbito de la defensa. Impulsado por la colaboración entre Korea Aerospace Industries, KAI, y socios internacionales como Indonesia, el KF-21 incorpora tecnologías avanzadas que lo posicionan como una pieza clave en la estrategia de defensa aérea del país. Este caza no solo fortalecerá la capacidad de respuesta ante amenazas regionales, sino que también impulsará el crecimiento y la autonomía de la industria de defensa surcoreana. El KF-21 Boramae es un avanzado caza de combate desarrollado por Corea del Sur en colaboración con Indonesia. Este proyecto, anteriormente conocido como KF-X, es uno de los más ambiciosos de la industria aeroespacial surcoreana y busca dotar a la Fuerza Aérea de Corea del Sur de una aeronave de combate de quinta generación que pueda competir con los modelos más avanzados a nivel mundial. El desarrollo del KF-21 comenzó oficialmente en 2015, cuando Korea Aerospace Industries, KAI, recibió el contrato para su diseño y construcción. El nombre Boramae significa halcón en coreano, reflejando la agilidad y potencia que se espera de este caza. El KF-21 está diseñado para reemplazar gradualmente a los cazas más antiguos de la Fuerza Aérea Surcoreana, como el F-4 Phantom II y el F-5E F Tiger II, y para complementar a los cazas F-35A que Corea del Sur también ha adquirido. El diseño del KF-21 Boramae incorpora características avanzadas como la reducción de la firma radar, stealth, alta maniobrabilidad y la capacidad de integrar una amplia gama de armamento y sistemas electrónicos modernos. Aunque no es un caza furtivo puro como el F-35, el KF-21 utiliza tecnologías de baja observabilidad para reducir su detectabilidad. La aeronave está equipada con 2 motores, lo que le proporciona una notable potencia y redundancia en caso de fallos mecánicos. Uno de los aspectos destacados del KF-21 es su enfoque en la interoperabilidad y la integración de sistemas de fabricación nacional. Esto incluye radares avanzados, sistemas de guerra electrónica y capacidades de enlace de datos, todos desarrollados en Corea del Sur. Este enfoque no solo fortalece la independencia tecnológica del país, sino que también impulsa su industria de defensa al promover el desarrollo y producción local. La colaboración con Indonesia ha sido otro componente crucial del proyecto KF-21. Indonesia se comprometió a cubrir el 20% del costo de desarrollo del proyecto a cambio de acceso a la tecnología y la participación en la producción. Sin embargo, la cooperación ha enfrentado desafíos, incluyendo retrasos en los pagos por parte de Indonesia, lo que ha generado tensiones y renegociaciones entre los socios. El primer vuelo del prototipo del KF-21 se llevó a cabo con éxito en julio de 2022, marcando un hito significativo en el programa. Se espera que la producción en serie comience a mediados de la década de 2020, con la entrega de las primeras unidades a la Fuerza Aérea Surcoreana prevista para finales de la década. Una vez en servicio, el KF-21 Boramae será una pieza central en la estrategia de defensa aérea de Corea del Sur, proporcionando una capacidad de combate moderna y avanzada que es esencial para mantener la seguridad y la estabilidad en la región. En resumen, el KF-21 Boramae representa un salto significativo en las capacidades aeroespaciales de Corea del Sur. Su desarrollo refleja la ambición del país de consolidarse como un líder en la industria de defensa global, al tiempo que refuerza su capacidad de defensa nacional mediante la incorporación de tecnologías avanzadas y la colaboración estratégica con socios internacionales. La fabricación del KF-21 Boramae, también conocido como el KF-X, es el resultado de una ambiciosa iniciativa de Corea del Sur para desarrollar un caza de combate avanzado y mejorar su capacidad de defensa aérea. Este proyecto fue impulsado por la necesidad de reemplazar los aviones de combate más antiguos de la Fuerza Aérea de Corea del Sur y de disminuir la dependencia de equipos extranjeros, asegurando al mismo tiempo la transferencia y el dominio de tecnologías críticas. El proyecto KF-X comenzó oficialmente en 2015, cuando Korea Aerospace Industries, KAI,
recibió el contrato para diseñar y construir el caza. La necesidad de esta aeronave surgió de la creciente tensión regional y las amenazas de seguridad percibidas en el noreste de Asia. Con países vecinos modernizando sus fuerzas aéreas, Corea del Sur reconoció la importancia de mantener una flota de cazas avanzados, capaces de asegurar su soberanía y capacidad de defensa. El diseño y desarrollo del KF-21 involucraron una colaboración significativa entre diversas entidades nacionales e internacionales. El gobierno surcoreano, junto con KAI, lideró el proyecto con el apoyo del Instituto de Investigación de Ciencia y Tecnología de Defensa, ADD, de Corea. Una parte crucial del proceso fue la participación de Indonesia, que se comprometió a financiar el 20% del costo del desarrollo a cambio de acceso a la tecnología y la participación en la producción. Sin embargo, esta colaboración enfrentó desafíos, como retrasos en los pagos indonesios, que requirieron renegociaciones entre los socios. La fabricación del KF-21 se enfocó en integrar tecnologías avanzadas para asegurar que el caza cumpliera con los requisitos de un avión de combate de quinta generación. Aunque no es completamente furtivo como el F-35, el KF-21 incorpora técnicas de reducción de la firma radar que disminuyen su detectabilidad. El proceso de diseño también priorizó la interoperabilidad y la capacidad de integrar una amplia gama de sistemas y armamentos, muchos de los cuales fueron desarrollados localmente en Corea del Sur. El primer prototipo del KF-21 se fabricó utilizando materiales compuestos avanzados y aleaciones ligeras para mejorar la relación peso-potencia y la maniobrabilidad del avión. La aeronave está equipada con 2 motores, lo que proporciona una mayor potencia y redundancia. Los sistemas electrónicos, incluidos radares avanzados y sistemas de guerra electrónica, fueron desarrollados por empresas surcoreanas, lo que asegura una mayor independencia tecnológica y promueve la industria de defensa local. El primer vuelo del KF-21 se llevó a cabo en julio de 2022, marcando un hito importante en su desarrollo. La producción en serie del caza está programada para comenzar a mediados de la década de 2020, con las primeras entregas a la Fuerza Aérea Surcoreana, previstas para finales de la década. Una vez operativos, estos aviones reforzarán significativamente las capacidades de defensa aérea de Corea del Sur. En conclusión, el KF-21 Boramae fue fabricado como respuesta a la necesidad de Corea del Sur de modernizar su flota de cazas y reducir su dependencia de tecnologías extranjeras. Este proyecto no solo tiene implicaciones estratégicas y de seguridad para Corea del Sur, sino que también fortalece su industria de defensa nacional y su capacidad tecnológica, asegurando que el país esté mejor preparado para enfrentar las amenazas futuras en una región cada vez más volátil. Tenemos que despedir el video de hoy. Pero no se preocupen, pronto estaremos de vuelta con más contenido emocionante. Antes de irnos, nos encantaría que nos dejen sus comentarios y sugerencias para futuros videos. No se olviden de suscribirse para no perderse ninguna de nuestras actualizaciones. Gracias por su apoyo y nos vemos pronto.